kali ini kita mau unboxing Ki12. Langsung aja. Oke, langsung aja kita langsung unboxing. Dilihatin dalamnya. Kayak gini. Ya. Ada buku panduan nih. Bahasa Inggris ya. Juga sama obengnya. Mau diperbaiki. Kita langsung buka Ki12. Ya, ini Ki12. Ini nggak bisa lihat-lihat. Ini kamera, ini foto ya. Galeri. Ini ada dial buat telepon, ada phone book, kamera, galeri, kayak game matematika gitu. Ada talk buat chat gitu. Device info kayak buat apa ya? Nggak tahu. Udah segitu aja aplikasinya. Ini chargernya magnetik. Di sini tempelin. Ini obengnya untuk singkat. Segitu aja video aja. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dadah.